kaham jotono, tini chwng busy schedule ni bising phano chini paithakni choba o je chwng khorainani bagwi chini joto lukurokni bagwi tini chini bubagrani je imang no mukthang khainani bagwi chwng Greater Tipraland chobani bagwi chwng joto youth rok tiyar wnglaijak. Aboni bagwi tini chini o awareness campaign ni bagwi chwng busy schedule ni bising phano chini khoroksa Tipra hasti music kwrwngkuk chini ata Swkang no manwi belai kheno khakchangkha, bono belai kheno hambai mario. Chini o bubagrani thansa khorangno chwng pirnani bagwi rwchapmungni bisingtwi bo chwng rwchapmung tini chengwi tongo, bwskango je one last fight ni bagwi. Aboni bagwi chwng tini sal kolokmani yagulo o rwchapmung swimani haphar hai phirokma phaikha, chukya chaya chukya phano. Chini ata Swkang no belai kheno hambai mario, bo bo logi rikha. Chwng ta compose khlaiwi bwskango chwng chini chobani khorangno teibo pisarinani bagwi rwchapmung bisingtwi chini ata Swkang bo tiyar wngjak. Hai hwnkhe chwng o tangwi tangtham henarwi nalainai chini o rwchapmung kwtal swnammano. Khe, paising tamo. Paithakni chobani bagwi thansa khe khorang rwnai, ani bwskango himlai hai. Langmani bwskango norwi toksawi thansani yapri no songwi. Yachakni khorang, bubagrani khorang, yachakni chobani khorang, ani bwsarokni chirikma khorang. Repeat nai. Abono first mantra. Da. Okay. Nugwi bo nugya hai tangdi. Khwnai bo khwnai hai tangdi. Nugwi bo nugya hai tangdi. Tarpore? Khwnai bo khwnai bo khwnaya hai tangdi. Khani takhuk song. Nini takhuk. Nini takhuk. Langma, nini ari takhuk langma ari mano tapokdi. Nwng khe mungsa phano wngla hwnwi ta chongdi. Takhuk bukhuk song. Oro kok hai se chini o chobao eba kheba chini dophani hamkraini bagwi kwbangma borok langma rwlangkha. Langma rwlangkha, langmao arikha hai da. Langma arikha. Abono pokthai kwrwi. Tabuk bo sacrifice khainai bo tongo. Aw, aw. Je borok sani langmano borok dedicate khai. Hingke baksa baksa uansugo ang ba kaham tongla, ani le kunu phano wngla bla, hinwi uansuk hai da. Hingke jephuru chini ha kwmao nwng, aphuru ani simi kosto wngla, bebak, ani bebak simi birman wngla. Aphuru twma, motha twma, hemuk somuk jotono nini birman khasinai. Chwng as a Tiprasa, chwng joto thansa khai, chwng chini chobani khorangno, chwng yachaknani bagwi o rwchapmungni bisingtwi, chwng chini lukurokno message rw. Kaisa suchuk imang chini. Kaisa suchuk imang chini, abono paithak chini, abo choba chwng jotoni. Tiprasa wngma bai tini thwi kwlaio chini khani, kaisa imang chwng jotoni. Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland, Greater Tipraland. Kana? Oh, abo khe kisa rap hai khe phainai abo. Thwi nangkhe, thwi nangkhe thwi, nangkhe thwi, rwnai nangkhe rwnai. Hingke o, abo hingke thwi nangkhe thwi rinai, langma nangkhe langma rinai. Mo background no. Khugo thaisa no. Khugo thaisa no mung khunai. Mung khunai, Greater Tipraland, Greater Tipraland. Abo khe? Hingke nobar kotor bo kasui maya, satung chiring bo lengri maya. Lengri maya. Lengri maya. Busulung. Busulung chwngno mwthak maya. Mwthak maya. Greater Tipraland. Oh, omon pore se. Nango. Nango chwng. Nango mungsano chini chwng mungsa, tamjani tei mungsa nangya. Chwng tei mungsa sanya, mungsa naya. Mungsa naya. Greater Tipraland, Greater Tipraland. Last. Thik ase? Kebengnairok komor thanai, kasunairok thapla chanai, musunairok joto kobon painai. Yes. Yachakdi, yachakdi, yachakdi. Greater Tipraland. Karon khe tabuk bubagra to khorang to rwui tongo, ringwi tongo. But baksa je bubagra ringmani tabuk khna suya korok. O music khna bisingtwi phano chini bubagra khorangno yachaknani. Romo borokno khorang khnao, hai phano a khorang ba bwsani khorang da, siyalni khorang da, baksa buji maya. A khorangno poito chai maya, hordi borok kebo ringphai ma tongo, bo bukni khorang da wngkha jani hino. Ani bagwi borok rok bo poito chasi thwng o khorang. Bebak chini bubagrani je ringmani khorangno rwchapmung bisingtwi chwng tei pisarnai. Actually, chini borok rok sana thangkhe kwrwi da, mane sundrujak se do. Sundrujak no. O sob somoi, sob somoi sikrijagwi loi. Cheklegjagwi bo loi. Cheklegjagwi loi. Mane hordi borok phainai, "O Suhel," hinwi agi ringjak phai bo. Aswk rogo ring phai bo burasa. Hingke aboni khorangno khnaui nai thang hingke borok lama rok koroi tongwi bo. Thik ama chini bo dopha rok wngtwi gana. Jemon chwng cheklegjagwi loi hingke chwng kubui saphuru hingke chwng poito chai thango. Mo bo cheklek tong phai jani. Cheklek. Because naidi, chwng bola rok bothobo thupsa khe tong hwnkhe nono chukya kintu. Jephuru nwng cheklek langjak bui bai gana tele hwnkhe o cheklek no romya nono phano romnai. Amo hai kaisa situation. Kintu chini bubagra chini bo jan jani bo samung khlai tongo. Chini bagwi sacrifice khlai tongo. Chwng o jora o just thansa bubagra khorang yachak hwnkhe chwng salsa chini tongthai kwmajak bebak chini je manthai chwng bebak phirogwi mano. Abo rwchapmung bisingtwi chwng omono message nai. Hambai, hingke chwng omo to twrwk twrwk teibo improvisation khlainai, teibo ongkhor thangani kaham kheno. Chwng immediately chwng bono complete khaiwi tei bwskang moni bani bo chwng teibo jora nalaiwi chwng swnam lainai. Hambai.